Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agor agor lidar ókkolottú bafon no accíl. Añárattú de koumiyot loi félaiye, añárar koumoré de duniyattú de fúrai félaibo. Ar basi táibo de ín de ezonor loi ezone háibo, imandarir sáte no solibo. Baár decór mazé zaiyóre hóittor mullukor maincór lati háibo. Baade dec sára ói zaibogói, koumiyot sára ói zaibogói, laçagara ói zaibogói. Toi ín de ezonor gussa ezone háibo. Ín tará báfa sinta goijjíl né? Tará báfa sinta goijjíl né hoó? Islami Mahaz boinne hoódde Islami Mahazor lidar, ARSUr lidar, ARUNor lidar, tinnúa. Tinnúa feruwan. Inor feruwan hoilé gussa, guná no óibo. E tará tin zone fura 70 lak Ruáingga koumoré ki gorí félaiye, nilam gorí félaiye. E tará tin zone fura 70 lak Ruáingga koumoré tabah de borbad gorí félaiye de. Ki zalem ókkol só aha tuáñra. Ki zalem ókkol. Koumor lidar óiti, koumolla ham goríti, foóila cúrur mazé Allar dhor táa foribó. Amanotoré híyanot goijjé né, híte borbad. Híte borbad, híte hótom. Ítare Allaye hótom gorí félaibo. Ítare, ítar jomat óiti, ítar suru saman óiti, hítare Allaye tobah gorí félaibo. Amanotoré híyanot goijjé de óile. E zalem ókkole koumottú tuli tuliyaré, mane, boska boska thiañ ókkol loi loiyaré koumor thiañre híyanot gorí félaiye. Koum loi misá hotá hoói hoóiyaré thiañ tuillé. Mosóite mosóite januaror fuain ókkol, cótan alaihir laanotor zonom ókkol, tuáñra mosóite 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 Moloi farar mazé óiti, Boddúngorar mazé óiti, Tabiya farar mazé óiti, mane, Bolodiya farar mazé sáti asé de héçe giya, endilla endilla Házanor farot, Jáduar farot, hár zaga zaga tuáñra cótan alaihir laanot ókkol, tuáñra sanda tuli tuli boska boska thiañ loi de, íin loiyaré ki goijjó tuáñra? Koum endilla óibo de íin hoói no faro? Koum ibá endilla ói zaibo de íin tuáñra age lóti no bafo? Tuáñra fanna foijja hoddé no na? Tuáñra lidar hoddé no na? Koum ibá endilla ói zaibo de, tíaibálla sáhara no táibo de, íin tuáñra no bafo? Koum ibáre Mog Bormaye mariyaré ekkuare zolai furai di félaibo de íin tuáñra no bafo? Te tuáñra edún boska boska thiañ loi, añárar maa baf ókkole, dada dadi ókkole, añárar maa ókkole moi ainde, óine? Ruáingar maa, Ruáingar bóin, Ruáingar hála ain, fúu ain, bekkíline jinis yíanoré báiffe, januar ókkol tuáñra no bafo de. Bekkíline báiffe de tolla tuáñrare boska boska thiañ diyé de. Añárar koum ibá nilam ói zaibói goi, bicí ador muhábbot wala koum ibá. Ek górot fiçá banailé guñça 10 góroré dawot diyaré hába de, héndilla muhábbot wala koum. Añárar koum ibár ador síri zaibói goi. Añárar koum ibá síriyaré de asé zóra batur dile ói zaibói goi. Añárar koum ibá fana fan ói zaibói goi. Héndilla no fan, añárar zobinot añára zai fari fan. En hoiyóre tuáñrare boska boska thiañ dile januaror fuain ókkol tuáñra thiañ hín loiyóre dáiyo goi. Tuáñra fura koumor amanot loiyóre kélai de, Allaye tuáñrare borbad goríbo. Allaye borbad goríbo tuáñrare, incáallah. An karib thaim. Iín aiyér din, aiyér din intizar goró. Tuáñrattú aijjó foijjonto hof no moredde. Ruáinga zalem ókkol, tuáñrattú aijjó foijjonto hof no moredde no ni? Koumolla ham goróiya óile, eda tui bidec za, beçi, fuain, maa, baf, bái, boin, beggún cúri di féla foribó. Yá cáhadot óiyum, yá fataye Arkan loiyum. Diyanottí honó ekkán. Bas, e karketor mazé lamiyaré ham goré de maincé. Yían ham bicí hótornak ham yían. Tuáñr beçi, fuain, iín beggún Allar gosá di zaiba goi. Allaye hefazot goríbo. Mujahid ókkol, hókkani Robbani mujahid óiye de óile tar beçi fuaindóre Allaye hefazot goríbo. Garanti hotá yían. Tóile tuáñr ham de ki, Arkanor zobinor mazé lami, yá aññí cóhid óiyum, yá aññí fataye Arkan Allaye incáallah añáre diya baibo baibo, añáráre usila banaiyóre. Yiánor intizar maham gorá foribó. Zetodin Fataye Arkan no, etodin ham yián to surrender ói no fare, etodin ham yián eri di dáiyo no fare. Dáiyo to tui munafek. Mujahid boni bade, hátiyar dóri bade Arkanor zobinor bútore góliyar abar niliyaré dór goijjé dile tor munafek ar nái. Iín agottú malumat bekkín táa foribó. Agottí malumat iín bekkín demagor bútore, kolbor bútore gólai, hé mutalek ham gorá foribó. Garí solai no zanile garí só mori zaibi goi tui. Mane, garí no solaiyóre, garír mastor no bonibar agottú, training no loibar agottú, garí solaibar fúañti fúañti tui hoçé zaiyóre mari dibi goi. Mane, tui yá yó héndilla. Ze hono ham héndilla. No zanile uçán meho zaibo goi. Etolla ham yián óilde Islamor ham, beci codid ham, beci perecani uthá forede ham, beca beci musibot ókkol aiyé de ham yián. Te yiánor mazé beci sabit kodom táa foribó, Allar rahamotor intizaror mazé kodom mara foribó, niyac fela foribó. Te tuáñra ham hínor babote honó bafa sinta nái, honó siyasot nái, honó zikir fikir nái, honó mana nái, tuáñrattú honó zanaiyó nái, manaiyó nái. Tuáñra hudún Mog fanna foriyaré, Mogor saidor mazé tákiyaré, tuáñra Ruáingar ham, Islamor ham yián solaibálla tuáñra hátiyar dóri koum ibáre saf borbad di felaila de tuáñra. Koum ibáre tuáñra hán hán gorí felaiyó de, hé? Yá tuáñra hoódde ki ARSA duara óiye de, ARSA ye goijjé de, ARSA no óito buli hoóde dec no báñgito. Ei, e gumra insan, tor aholor mazé cótane muti diyé no? 2012 mazé iín gorí gorí aiyér de kiyólla, ekkán ekkán gorí gorí aitó de. Aikkaf dóijje né, bekkúla dóitto diya. Hótor uán cóor bekkúla mari, mari, mari aitó diya. 12 mazé ekkán goijjé né, 13, 14, 15, 16. 5 bosór iínor bútore Ruáinga saf gorí hótom gorí felaitó de, Arkanor zobinor mazé tái no faitto. Dua goró, atikká mikká, 2016 mazé enkelab ibá tuliyaré Mog bagi ókkol de, militari bagi ókkol jenosaid gorédde, koum hótom karwai gorédde, ibár mukabela goijjé de, yiánor mazé tuáñra ki goró na? Ki goró? Yiánor mazé kúci ó na? Yiánor mazé zindabad do na? Abu Ammare ARSA bái ende ham yián no goittó buli de añárar koumore saf gorí fura felaitó. 2012 mazé dóriyaré aiyér de, mani oin dóra di diyaré aiyér de. 2012 mazé aikká hoddé, baade uikká dito deri. Te Allah hoódde, tuáñra zettór mazé nahók manúic uggúare gólai zo, kusúri goijjé de, bar mikká mos mosti gorér, eco aramor sáte up down gorér. Bangladecót zaradde aiyér, koumoré de asé ganir bolod banaiyé, nahók manúic uggúare zilor bútore gólai aijjé. Allah hoódde no, hók olaré aññí hók diyum, nahók olaré aññí mujrim banaiyum. Hók olaré aññí hók diyum, mujrim ókkolore sáza diyum. Yián Allar fáisala, iín Allar amor, Allaye ham gorí de endilla goré de. Toi añára tuáñra zettór mazé híbare niyalaibálla kucíc no gorír, lekin híbaye ham goijjé de foila cúrur mazé nizor kolbore íbaye Allar loi lagai felaiyé. Ki hoiyé de? Ya Allah, añár hoyat zetodin asé, etodin, yián hoyat Allah, tui Allah, añár hoyat Allah, tui añáre zetodin raikkós, tor elómor mazé asé, tui hoi faros, añár hoyat hotodin, aññí hotodin faiyum de. Añáre zetodin tui duniyar mazé rakós, e hoyat yián aññí tor dinor mazé kurban ói zaiyum boi, tor dinolla aññí hóros goríyum de. Arkanor zobinor mazé e Mog Buddhist ókkole Islamore mithai felaiyé, Islamore zinda goríbolla baade koumor hók yián Mog Bormaye loi felaiyé 1982 lóti. E hók yián loibálla koumore ar zulum gorí no fare fán. Ó Allah, añár zindigi yián zetodin asé etodin tor rastar mazé, koumor rastar mazé aññí wokfa gorí felaiyí. En hoiyaré diloré héndilla gorí gorí, konfárom Allar loiyaré héndilla gorí goríyaré to Arkanor zominor mazé íba laimmé goi de. Óine, íba tuáñr fuattú aró bicí, tuáñr báittú aró bicí. Taijja héndilla manúic uggúare nahókkor mazé e tará zalem ókkole gólai di, baade tará eçe aiyóre giya gorér, honeymoon banar. Kintu tuáñra no dehór. Nurusalemma inicca zindigit kempot giíl né? Rezaiya, Rezaiyar agottú ókaijja zindigit giíl né kempot mazé? Uñbbolaré to mari féli faijje. Baade Abu Ammaroré to gólai di faijje. Baade tará za cúru goijje eçe. Sobut aró to aró diya foribó ni? Koumor ham gorí hodin uçukun za foribó. Koumor lidar bointo mone hoódde óile Abu Ammar, Abu Ammaror agottú ítarattú Abu Ammar dóilla ham goríyaré Arkanor zominor mazé murabotore gunzaiyaré dahá foittó. Dahái faijje né? Gorí faijje né? Ín goróiya niki? Íne Kuran mane, íne Kuran fori fare, íne Kuran buze? Há? Ze ziyán gorí no fare, híyan loi thanathani goré. Mujahidor ham ín ulama ókkolor ham, ín háfez ókkolor ham, hókkani robbani mumin ókkolor ham, mastor ókkolor ham no ín. Te Arkanor zominor mazé mastor ókkol mujahid boniyaré lidar ói faijje de honnúa asé, amir ói faijje de honnúa asé? Faijje né hono? Tuáñra añára deikkí né hono? Iín óilde Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé de ham yían. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamottú nobi ókkolottú miras fade hone? Ulama ókkole fade. Ulama ókkolor ham yían. Te ulama ókkole ham yían no goré. Te tará mastor hodúne keéngorí goríbo ham yían? Mastor táibo de tin lombor mazé. Ek lombor mazé táibo de ulama ókkol, dui lombor mazé táibo de háfez ókkol, tin lombor mazé táibo de mastor ókkol. Te yá tin lombor manúic ek lombor mazé zaile ete no zane de ham yían, gorí no fare de ham yían, te goittó saile gorí faribo? Há? Ete gorí faribo né? Te gorí no fare. Te tará zite matá giyói. Te zibar Allaye mani loiye, zibar bútore Kuran asé, ene, te Háfez Ataullah sáb íba, Háfez sáb, íba Kuran foijjé de manúic, íba Kuran buzé. Te íba ham yían gorí faredde kiyólla Allaye mani loiye de tolla, yían buza foribó koumottí. Te íba goijjé kiyá buli hoiyar íbare nahókkor mazé, íba goijjé kiyólla, koumor ham kiyá goijjós tui, Allar lage ham gorór, koumor raitor lage ham gorór, Islamor lage ham gorór buli hoiyar zodi íbar loi ducmoni goillé, ín Allah razi óibo? Íbar loi ducmoni goillé Allah manúic íbar loi razi óibo né? Zibáye ducmoni gorér, íbar sáñte Allah táibo né? Allah no táibo. Etolla hoóidde báiyain ókkol, hók hók, batel batel. Cica báci uçíbo, fula báci uçíbo, cica dhufibo. Ene? Cica dhufibo, fula báci uçíbo. Allaye hín dud ka dud aur pani ka pani alok goríyaré dahár. Mane, yián Rohingya ókkolottú buza foredde. Nahókkor mazé mujahid uggware, mujahidor lidarore, musolmanor lidarore, aijja Bangladecor zominor mazé ziyólor bútore gólai eron, yáttu aró bodkari ham, yáttu aró zalimi ham, yáttu aró Allar noforoti ham asé né ar? Asé né? Íbare gólai zidin mazé zine zine zar zar hát asé, Allaye ítarare gorí ar dahók. Íba Allar dinore zinda goríbolla Arkanor zominor mazé laimmé, uitará íbare duniyattú mithai felaibólla rasta rasta. Ei añárar koumor maiyafuainde honódin rastat lamiyaré bikká no mage. Zalem ókkol inicca sura, de Nusalimma sura, Islami mahasor, zalem. Tuáñra tin zonolla buliyaré, tuáñra tin zone arum banaiyó de. Kukulingare tuáñra banaiyó de. Aippare tuáñra banaiyó de. Tuáñra nice zin commander ókkol asé, tuáñra banaiyó de. Tuáñra Allar din leká laiyó de tolla. Aijja añára Rohingya koumor maa boin bazar mazé bikká mager. Añára Rohingya koumor nojuwan ókkol, beça, biçiyain ola, fuainsan ola, baf ókkol ziyól mazé nuaçe fán. Hoduggún, hoduggún maiyafuaindor beçain ziyól mazé. Ín óibo de, ín mumikká óiyar aibó de, ín zomin no tákile añárar koumor hálot endilla óibo de, hone tuáñra báfa sinta goijjíla né? Nógoró, honikka nógoró. Tuáñra ek ek maa boinndor hísab keéngorí diba? Hé? Biçi fuain loiyóre wacca, buka, tirisha, mane wacca tirisha zindigi gorér, kene far, kene nofar. Íbar beça uçé ziyólor mazé, fuain sáindolla hána hone aner? Fuain sáindore hone sar? Iín har duara óiye de, tuáñrar duara no? Tuáñrar duara no? Arkan tobá óiye de tuáñrar duara no? Arkanor Rohingya musolman ókkolore dec bidece tuáñra dorbodor goijjó de no? Mog bagir dalali gorí ar de, military dalali gorí ar tuáñra koumore cíçi cíçi felaiyó de no? Aijja Rohingya maa boinain bazaror mazé farat mager, bikka mager. Hóde añáre uggúa thiañ do na, hóde añár beça ziyólor mazé. Hóde Allaye tuáñre modot goríbo, añár fuain sáinginore dua, hóde bazar gorí loi zai fari fán, añáre uggúa thiañ modot goró na, añár beça uwá ziyólot. Bái, enekka Allar waste añáre ekka modot goró na, en hoódde. Iín tuáñrar duara no, añára koum ibá hondilla koum? Hé? Hono sorkaror modot sára Allaye diyé de niyamot iín loiyóre añára fura Rohingya koum Arkanor zobinor mazé añára cántir sáte soli fari de héndilla uggúa koum. Aijja héndilla koum ibáre tuáñra rasta rasta gorí felaiyó kiyólla, amanotore héyanot goijjó de tolla. Allar loiyóre dúka goijjó de tolla. Allar loiyóre fórathi goijjé de, Allar dinor loiyóre naformani goijjé de tolla, Kuran dóri beimani goijjé de tolla, misá hotá hoi hoiyóre koumottú thiañ tuilló de tolla. Aijja koum ibá hondilla ói giyé tuáñra dekór na hálot? Bái, enekka tuáñra dekór na hálot? Gór duar beki báñgi felaiyé. Manúic rasta rasta. Háibolla thiañ nái. Dabai goríbolla thiañ nái. Táibolla gór nái. Endilla ói giyé goi koum ibá yá. Iín har duara? Bana sirif Inisha sura de Nur Salimma sura, Islami Mahazor lidar, Islam besoiya. Etará tin zone e ham iín goijjé de. Itará tin zonor duara fura Rohingya koum 40 lak, 70 lak, 50 lak, 60 lak, 70 lak Rohingya iín bekke rasta rasta ói giyé de, etará tinnúa manúic iínor duara yá. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allaye fura koumor boddua iín tuáñrar gaar mazé lagibó, tuáñrar koboror mazé lagibó, tuáñrar fuzzendor uore lagibó. Fura koumor rasta rasta tuáñra nakuccén sukor gorí, sukor faní goijjó de no. Hoduggún maiyafuain Arkanor zobinor mazé hoduggún maiyafuaindóre Mog bagiye aijjó foijjonto zena gorér. Hoduggún maa boinain kotol gorí felaiyé, hoduggún gura gara fuain sáin femili só zolai di felaiyé. Iín har duara? Tuáñra Allar loi naformani gorónor duara. Tuáñra gorí no faro de iín goijjó kiyá? Tuáñra gorí no faro de iín goijjó kiyá? Dóijjo kiyá? Dóijjo kiyólla tuáñra hátiyar dóijjo kiyá? Tuáñra ARSO buli hoi Bangladecor mazé iín goijjó kiyá tuáñra? Hé? Tuáñrar namor mazé Rohingya ókkolore forata banaiyé Arkanor zobinor mazé. Are zeddún cóor ókkol asé, bekkún furai di di, mara, fiça, haça, zulum, zena gorí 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 aitó diri. Iín itará goríbolla koum ibáre Arkanor zobinottú furai felaibálla 1982-or kanun banaiyóre Rohingya koumottú nisnati hári loiyé de kiyólla? Iín goríbolla yá. Ziín hoór híin goríbolla toó koumiyot loi felaiyé age. Decola maincóre decór hókumote éngorí furai di nofaré, éngorí jenosaid gorí nofaré. Iín intarnecenal kanunor mazé golot. Ete basi nofaríbou. Buijjó né hotá? Íte basi fare fán. Ó siyasot ola ókkol. Ó cuamayang. Siyasotdar. Mane, rezaiya, okaijja, bekaijja. Inisha sura, Nusalimma sura. Tuáñra iín báiffo. Bormaye añára Rohingya koumore 1982-or kanun banai decótta kath hári loi felaiyé. Tóile yahá Borma sorkare Rohingya koumore furai dileyó hoiya nai, rep goilleyó hoiya nai, gulam banaileyó hoiya nai, honíkka nai hoinna. Kiyólla iín añár decór manúic no, en hoibó de íte. Borma sorkare hotá yían hoibó de. Añár decór manúic no. Añár decór maincóre goijjé de héndilla tuáñra dahái do. Goliyaré soógai. Eén hoibó. Toi keéne Abu Ammar Jununi sábe añárar koumottí rait hári loi félaiyé, añárar koumoré furai diyé, zolai diyé, añára Ruáingga koum, añára Arkanor zobinor bácinda, eén hoiyóre mariyaré deháiye dé. Tuáñra zindigit uddá dahái no faittá yían. Tuáñra zindigit uddá dahái no faittá. Tui biyé goijjí dé koumolla goijjí dé náki íballa goijjí dé? Abu Ammar sábe ziín goijjé ham, iín ki Islamolla goijjé dé, náki híballa goijjé dé gaga? Náki íba háiballa goijjé dé, náki fura koumolla goijjé dé? Hé? Bormá sorkare wallahi gorí hoiddé añárar koumoré furai didi, furai didi, zum furai de fán, gas furai de fán, furai didi, furai didi, aré oin fuailé dó honíke hoiya nai. Héndilla sistem Bormá sorkare 1982-or kanun ma banai félaiyé. Tóile yáha ki gorá foittó? Yáha lidar ókkolottu, góthak ókkolottu, ruwaságiri ókkolottu ki gorá foittó? Ze dukkún Arkanor mazé militari gáñthi asé, bekkún furai di féla foittó, pablik loi miliyaré. Ín gorí faijjó né tuáñra? Gorí no faro zano na. Toi ín hókolla koumoré furai de hín tulí dóribolla hámaha ki gorá foribó? Hámaha inkilab gorá foribó. Noóile duniyai no dekíbo. Tui yá kiyá dekí duniyai? Ó bazi no ki, itaráre furai dibolla, itaráre furai dedde, itaráre maredde, haçedde, e farattú ar fara zaito no dedde, itaráre fanná foitto no dedde. Iín de bekkílin Bormá sorkar de Moge plan goríyaré itaráttú nisináthi hári loiyé dé, iín goríbolla na. Iín itaráre zena gorá forer, furai diya forer, gulam bana forer, kuli luwa forer, sañda luwa forer, iín zeto dilla zulum ókkol gorá forer, iín no goríbar age goríbolla, goríbolla, itaráttú rait loi félaiyé. Nisináthi hári loi félaiyé. Toi yían mane, yían yá sobut ói giyé, hár duara, ARSAr duara, Abu Ammar Jununir duara sobut óiye dé. Tuáñra siyasot goródde, tuáñra kempor mazé koumor hók faito no dódde, tuáñra Mog bagi loi de, militari bagi loi miliyaré, tuáñra koumor hók faito no dódde, endilla basi no faribá. Wallahi gorí de endilla basi no faribá.